Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 8 tarík Ogost 2026. Cónibaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi. Fransor hókumotor modot Rohingya refugee-re cántir torof rakíbar kucíc. Military kaunsilor kucíc Arkan state-ore wafes laibar. Thailandor eskulot mazé hámla, dozen studentor mout. Australiar modot Rohingya refugee-r perecaniré dur goríbar kucíc. Rohingya refugee-r perecan dinottún dine fuain ókkol añzi zargói de híyanor babote. Aijjar hóboror hulasa. Muzlum Rohingya ókkol Bangladec Cox's Bazar eriyat edde Noakhali Bácansor dhiyat mazé toitta sáhara loiyé de héçe bútore 1.2 miliyonor obar obar Rohingya refugee ókkol ekonor thaimot fán crisis solonor zoriya Rohingya ókkol beca beci perecanot edde sintat asé de híyanor fúañti ar World Food Program, WFP-t mazé ar héilla beca beci fánor zorurot óiye de híbat mazé Fransor hókumotor torfóttun héilla beca beci tel ókkol, héilla 300 metric ton, zibá niki sunflower tel asé, híba modot goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Ar ekonor thaimot mazé World Food Program, WFP-r torfóttun Fransor hókumotor edde pablik ókkolore ziín niki fánor mazé modot gorédde asé, ítarare beca beci cúkuriya zanaiyé de híyanor fúañti. Ar Global Rohingya Forum, GRF USA-r president Mister Ayubor torfóttuno beca beci cúkuriya zanaiyé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Rohingya refugee ókkol beca beci cántir torof edde ar héndilla kúcir torof rakíbolla buli Fransor hókumotor torfóttun kucíc gorédde hénanolla buli GRF USA-r midiyar timor torfóttuno Fransor hókumotor edde pablik edde ar ziín niki fánot mazé modot gorédde asé ítarare specially beca beci cúkuriya zanaiyé de híyanor fúañti. Ar Bangladecor hókumotor torfóttun ziín niki World Food Program, WFP-t mazé fán ókkol dedde asé hítarareyó beca beci cúkuriya. Ar hás goríyone World Food Program, WFP-e Rohingya ókkolor loiyone ar refugee ókkol loiyone ziín niki sára world-ot mazé refugee ókkol asé hítarar loi hás gorí zadde hénanolla buli beca beci kucíc goríyone hás gorédde hénanolla buli GRF USA-r presidentor torfóttun beca beci cúkuriya zanaiyé buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Bangladec riport. 2016 edde 17 salot Myanmar Arkan state-or bútottun Bormar zalem hókumot ókkole Rohingyar uore zulum salaiyone Arkan state-ottun bair gorí diyé de híyanor fúañti 2024-ot mazé Mog hátiyar dóijje de dhai zibá niki Mog bagi asé hínine héilla wafes military kaunsil-one larái gorí Arkan state-or bútottun military kaunsil ókkolore bair gorí di aij foijjonto hókumot salai aiyé de zibá niki Mog bagi asé hínin ekonor thaimot mazé beca beci strongly hítara hókumot salai zadde híyanor fúañti hítarar bolbol ókkol beca beci baronor zoriya military kaunsil ókkol aij foijjonto hóçat asé de híyanor fúañti. Ar military kaunsil ókkole Rohingya ókkolore repatriation goríbo hoiyone zaga o zaga héilla awaz tuille de hénanolla buli ekonor thaimot mazé hítarattun military kaunsilottun héilla Arkan state-ore azadi goríyone Rohingya ókkolore repatriation dibolla buli sára duniyare dahá foredde hénanolla buli military kaunsil ókkole ekonor thaimot beca beci kucíc gorédde hénanor fúañtiyone gelde haliya Cóupru edde Pouna Cóukot mazé beca beci larái ókkol soille de héçe bútore military kaunsilor torfóttun héilla jet ókkol beca beci uraiyone héilla Arkan state-or bútore ziín niki Rakhain edde ar ziín niki Mog hátiyar dóijje de dhai Mog bagi ókkol asé hínin beca beci dozen foijjonto moot óiye de híyanor fúañtiyone Rohingya ókkolo beca beci moot óiye de híyanor fúañti ar héndilla injury óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí zibá niki military kaunsil asé híninor torfóttun beca beci larái ókkol gorónor zoriya Saitueyó héilla military kaunsilor kobzat óiye de híyanor fúañtiyone Saituet mazé ziín niki Rohingya ókkol ar héilla Rakhain ókkol ziyolot asé hítarar familyttun beca beci thiañ ókkol demand goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot mazé Saituet mazé military kaunsilor torfóttun hókumot salai zadde híbat mazé Rohingya ókkolor uore beca beci ottasar ókkol gorédde hénanor fúañtiyone Pouna Cóuk edde ar héilla Cóupiyot mazé beca beci larái ókkol soledde héçe bútoreyó Rohingya ókkol beca beci moot ódde híyanor fúañti Rakhain ókkolor dozen foijjonto moot óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot Rohingya ókkol ziín niki Arkan state-or bútore asé híninor torfóttun beca beci duar aros goijjé de hénanor fúañti ar hítara héilla beca beci dhoror hálotot edde sintar hálotot asé buliyó riport mutafek zana giyé. Ekonor thaimot GRF USA-r midiyar timor torfóttun aros gorá zadde hás gorí Rohingya ókkol ziín niki Arkan state-or bútore asé hítaralla beca beci dua gorónnan héilla zoruri óiye buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Arkan riport. Thailandor ziyán niki cóor Bangkok asé hénanor doóine ekkoda eskul, ze eskulgán niki Depsirir Nontaburir mazé asé hénanot gelde haliya uggúa manúic góliyone hotát becá-becí ethák ókkol gorónor zoriya uggúa mastor moot óiye de hénanor fúañti ar 20 zon foijjonto student ókkolor moot óiye buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí one uggúa mastor moot ói baade beca beci fuain ókkol ekonor thaimot made injury asé de híninore hospitalot made treatment lor buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot made ziín niki Thailandor Bangkokot made héla police ókkol asé híninor torfóttun report mutafek zana giyé de, zibá niki attacker asé híba lac thík zaiyóne híbar gín híba shoot gorí one moot óiye buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot made din ziín niki Thailandot government ókkol asé híninor torfóttun beca beci perecani zahér goijjé, ziín niki eskulla fuain ókkol moot óiye de asé ar uggúa mastor moot óiye de asé híninor bafma ókkolor muúntun pulicor torfóttun edde ar governmentor torfóttun beca beci perecani zahér goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Ar zibá niki attacker asé híbar fisóttun ar honnúa honnúa asé de hínin ekonor thaimot made investigation cúru goijjé buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde Thailand report. Muzlum Rohingya ókkol ziín niki Bangladesh Cox's Bazar area t edde Noakhali Bhashansor dhiyat made toitta sahara loiyé de héçe bútore ekonor thaimot made Australiar High Commissioneror torfóttun Bangladeshor Cox's Bazar area t made visit goijjé de héçe bútore Rohingya ókkol ki ki perecani ókkol face gorédde hénanore investigation gorí one ar Rohingya ókkolore lagatar Australiar torfóttun modot gorí zadde híanor fúañti ar muúmikka Australiar hókumotor torfóttun Rohingya ókkolore modot gorí zaibo buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot made Australiar hókumotor torfóttun 11.5 million foijjonto USD modot goijjé de héçe bútore Bangladeshor thiañ héla 1.5 billion foijjonto Bangla thiañ aiyé buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot made World Food Program, WFP r torfóttun Rohingya ókkolore ziín niki keñsa bazar ókkol dede asé, fresh food ókkol dede asé hínin héla Australiar hókumotor torfóttun lagatar modot gorí ar support gorí edde fund di zaibo buli yó Australiar zibá niki High Commissioner asé híbar report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot made Rohingyar torfóttun beca beci kúci óiye de híanor fúañti ar Australiar hókumotore yó beca beci cúkuriya zanaiyé buli yó report mutafek zana giyé. Yián óilde Australia refugee report. Muzlum Rohingya ókkol ekonor thaimot made beca beci perecanot edde sintat asé de hás gorí one Rohingyar gura gura fuain ókkol dinottún dine añzi zargoi de híanor fúañti one ar beca beci gura gura fuain ókkol kidnapor cikar ódde híanor fúañti ar gelde haliya uggúa fua zibár nam niki Muhammad Anas, bafor nam Shah Alom, Camp 3, Block E65, mazir nam óilde Zokoriya. Hás gorí one gelde yiántun hoyek din foijjonto e gura fuawá añzi giyé de hénanot made bafmar torfóttun beca beci perecani zahér gorér buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí one zibá niki Muhammad Anas asé e gura fuawá eskul fore de uggúa gura fua. Hás gorí one fuawá gelde foór uaiti añzi giyé de hás gorí ekonor thaimot made bafmar torfóttun beca beci perecani zahér gorédde híanor fúañti one ar ziín niki Rohingya ókkol Bangladesh Cox's Bazar area t made asé híninore beca beci aros gorí one dedde. Hás gorí one e gura fuawáre tuai zeddúrot fade asé héddúrot made héla contact number añára screen ot made di rakíyum. Zeddúrot lot fa héddúrot made bafmar héçe contact number ot made call gorí one nizor fuawáre bafmare gosái diban buli acá gorír. Hás gorí one ekonor thaimot made bafmar torfóttun perecani zahér gorí aiyédde e gura fuawáttun mobile number ó mukhosto nái. Ar fuawá hoçé giyé de hénanot made perecani zahér gorér buli yó report mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot beca beci kidnapor cikar ódde híanolla buli bafmar torfóttun sinta zahér gorédde. Hás gorí one ziín niki kidnapper ókkol asé hínine 3-4 lak foijjonto thiañ demand gorédde hénanolla buli bafmar torfóttun perecani zahér gorédde híanor fúañti ar zedún niki Rohingya bái boin ókkol asón hítarare beca beci aros gorí zadde e gura fuawáre zeddúrot lot fade asé héddúrot made héla contact gorí one nizor bafmare gosái diban buli acá gorír. Yián óilde refugee report. GRF USA r Daily News ore soya ar fúnoyare dilor bútottun cúkuriya. Aró e video ware like, comment, share gorí di, héla e channel ot made notun óiye de óite gile subscribe gorí diyone, bell icon no sibi diyone, héla face tákiban buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.